Mesdames et messieurs, cars felibres, cars amics, nos vaquí toti acampats en Arle dins la sala dau Capitòli per assistar a la remesa oficiala de la Cigala d'Òr de nòsta amiga Sabina Mistral, elegida l'an passat per la Santa Estèla que se tenguèt aquí en Arle. Cigala d'Òr, Felibritge, Majoral, mai de qu'es aquò? E ben, lo Felibritge es una associacion creada en 1854 per Frederic Mistral e qu'a per tòca d'aparar, de mantenir e d'enaurar la lenga d'òc, mai tanben la cultura, la civilizacion e l'identitat di país d'òc. Donc, le Félibrige est une association créée en 1854 par Frédéric Mistral et qui a pour objectif de sauvegarder, maintenir et de valoriser la langue d'oc, mais aussi la culture, la civilisation et l'identité des pays d'oc. D'accord. Mais qu'est-ce que vient faire le Majoral là au milieu ? Lo felibre majorau es chausit dintre li felibres mantenheires que lo mai òbra au servici de la causa felibrenca. Tu sais, Amélie, chaque majoral du Félibrige est présenté par trois parrains. Sabine fut présentée au majoralat par les majoraux Jean-François Coste, René Martel et Pierrette Bieringer, ici présents. Son aqueli que se reconeisson dins la tòca dau Felibritge. Les félibres mainteneurs sont ceux qui sont en accord avec les objectifs du Félibrige et qui font partie de cette association. Mais revenons aux majoraux, combien sont-ils ? Alors, li majoraus son 50 que forman lo consistòri. E zo, mai un mot novèu. Qu'est-ce que le consistoire ? Lo consistòri es l'assemblada di 50 majoraus, presidada per lo capolier, representant suprèm dau Felibritge, elegit per li majoraus. Ara, es Paulin Reynard, elegit au mes de junh 2022. Ça se complique encore. Mais je crois avoir compris que le consistoire est l'assemblée des 50 majoraux, que ce consistoire est présidé par le capolier, Paulin Reynard, élu en juin dernier, et que le capolier est le représentant suprême du Félibrige, élu parmi les majoraux. Mais quel est le rôle de ce consistoire ? Alors, lo consistòri a la carga de metre en plaça toti lis accions indispensablas de l'aparament dau patrimòni, au respècte de l'identitat, au mantenament e mai l'enauçament de la lenga e de la cultura di país d'òc. Cela signifie que le Félibrige ne s'arrête pas à la Provence, n'est-ce pas, Amélie ? Non, Jeanne, lo Felibritge representa l'ensems dau territòri onte se parla la lenga d'òc. Aqueu territòri es decopat en mantenanças, es aquò? Vò, la mantenança de Provença, e pièi la mantenança d'Aquitània, la mantenança d'Auvèrnha, la mantenança de Gasconha au Lengadòc, la mantenança de Lengadòc-Rosselhon e la mantenança dau Lemosin. Ah oui, je commence à y voir un peu plus clair. Mais vous n'avez toujours pas dit ce que représentait la Cigale d'Or. La Cigala d'Òr es tot simplament l'insigne portat per un majorau. La cigale représente l'insigne porté par un majoral. Mais, Amélie, pourquoi la cigale de Carcassonne o de la Maurière ? Bessai que lo capolier nos lo dirà tot ara. Li Cigalas d'Òr di 50 majoraus son estadas batejadas per si promiers titularis en 1876 e Achille Mir a batejat sa cigala, Cigala de Carcassonne o de la Maurière. Avant Sabine, sept majoraux eurent l'honneur de porter cette cigale. Son prédécesseur, Claude Fiorenzano, par son départ, permit à cette cigale de voler jusqu'au fichu d'une reine d'Arles, d'une fille, une mère, une amie généreuse et aimante. Les prises de parole, messieurs, dames, sont assez conséquentes, je dois vous l'avouer. Les intervenants complimenteront généreusement la récipiendaire et narreront sa vie, mais je me permets de glisser quelques mots, à titre personnel. Sabine, notre lien est peu commun, nous le savons, et à multiples facettes. Notre générosité mutuelle n'a d'égal que la bienveillance que nous nous portons, et cela au quotidien. Nos cercles sont parallèles, tu le sais. Ils se croisent lorsque nous en avons besoin, parfois dans l'ombre et parfois dans la lumière. Comme deux comètes, nous sommes en orbite, l'une avec l'autre, sans expliquer comment, ni pourquoi. Nous gravitons ensemble, ensemble, et toujours inexplicablement. M'as nomada mestressa de ceremonia, es un onor per ieu. Te ne'n regràcie e te sovete bòna òbra au sen dau consistòri. Nòstra esmoguda es granda e siam pas solets per festejar aquel eveniment. Siatz venguts nombrós e volèm gramaciar nòstra genta reina Adeline, nòstra genta reina d'Arles e si damisèlas d'onor. Mossur Paulin Reynard, capolier dau Felibritge. Mossur lo maire d'Arle, Patrick de Carolis. Mossur lo ministre Miquèu Vauzelle. Mesdames e messiès lis adjonchs au maire d'Arle e conselhiers. Mesdames e messiès lis elegits. Mesdames e messiès lis majoraus e felibres. Lis associacions, lis amis musicians, la familha e lis amis. Gramací en toti. Gramací. Messieurs, chère Sabine, dans quelques instants, vous allez recevoir la Cigale d'Or des mains du Capoulié. Et vous allez entrer définitivement dans la légende. Vous allez rentrer au Saint des Saints. On va essayer de faire comme ça. Je vais essayer de me tourner sans torticolis. Oui, je disais, Sabine, que dans un instant, vous alliez rentrer dans le Saint des Saints, dans le cénacle du consistoire du Félibrige. Et cette cigale d'or vous honore. Elle honore bien sûr votre famille ici présente. Elle honore également la Provence, dont vous aurez la charge, la ville d'Arles, l'agglomération pour laquelle vous travaillez. Il ne vous a pas échappé que Sabine Mistral porte non seulement le nom d'un grand poète que nous vénérons, et qu'elle porte aussi le nom d'un vent qui, de temps en temps, s'agite ici, dans notre vallée du Rhône. Oh, de temps en temps. Parce que si je dis de temps en temps, c'est que Sabine, elle, s'agite en permanence. C'est une bourrasque. C'est une bourrasque, c'est une tornade. Et rien, je dirais, ne lui laisse indifférent. En tout cas, elle met toute son énergie à défendre notre culture, à défendre nos traditions. Et c'est une belle énergie que vous avez, chère Sabine. Dans les textes anciens, on dit souvent que Arles est comparée à une femme. Et c'est vrai que les deux bras du Rhône encerclent Arles et, comme un berceau, et vont se jeter à la mer, vont épouser la mer. Et vous avez épousé, chère Sabine, notre culture dès le berceau. Et je voulais vous offrir un petit cadeau très modeste. C'est pas une cigale en or parce que vous connaissez les finances de la ville. Mais c'est une autre cigale, un peu plus légère, celle-ci, qui vous fera chanter hiver comme été. Et en tout cas, c'est du fond de cœur que notre conseil municipal vous la confie. Et nous sommes très heureux, très heureux pour vous et nous savons que vous allez faire un travail formidable au sein de ce consistoire. La paraula es ara a nòstra genta reina d'Arle Camille Hotman e dòna Mandy Graillon, conselhièra despartamentala e adjoncha i tradicions e a la cultura provençala. Avant de començar, voudriam demandar i reinas d'Arle que son dins la sala de venir emé nosautres. Ai vist Naïs Lesbros, ai vist Géraldine Barthélémy, ai vist... Elle se lève et elle vient. Adonc, ai vist tanben Aurore Guibaud, que m'a dit: se Géraldine ven, vendrai tanben. E se n'i a d'autres? Perque sabèm qu'aquò es important per Sabina. Cars amics felibres majoraus, cara Sabina. Arle, desempièi 1930, a coronat 24 femmes dau titre de reina d'Arle. Aquela distincion l'as reçaupuda. 3 ans de temps, as participat a un ritme demasiat a toti li fèstas tradicionalas de la region. 3 ans de temps, as fach raionar nòstra cultura emé l'enveja de transmetre ton amor per ela. Siás estat la reina de ma naissença e siáu tras qu'urosa d'èstre la reina de ta Cigala d'Òr. 27 ans après, la vila d'Arle ven coronar una reina dau titre de majorala dau Felibritge. Aqueu titre te revene de drech, ma cara Sabina, en rason de ton investiment e de ton implicacion per la lenga provençala e lo Felibritge. As a còr de transmetre e partejar ton saber emé lo mai grand nombre. Ajudar li joinas que pantaian de devenir reina d'Arle, donar di consèus sus un costume, ensenhar la lenga provençala i pichons. Tot aquò es ton biais d'èstre e es per tot aquò que lo moment que vivèm totis ensems relèva pas d'asard. Desempièi d'annadas, as fach ton pron per abrivar la joinessa a la lenga provençala. Per ieu, la transmission es la clau de la vitalitat de nòstra lenga e de nòstra cultura. Tu, Sabina, transmetes emé ton còr, e aquela transmission es la mai bèla. As sachut Gràcia a ton gentum e a ta benvolença, tocar e acampar la joinessa a l'entorn de tu, de la lenga provençala e dau Felibritge. Ta vision di causas permet de contribuir au raionament de nòstra tan bèla lenga. Parlar e ensenhar la lenga provençala tan cara au còr dau grand poèta Frederic Mistral, que portava coma un simbòl lo meme nom que tu, es metre en lume la fòrça dau provençau. Profitam egalament d'aquesta presa de paròla en ton onor per evocar ta preséncia a mon costat e au costat de mi damisèlas d'onor. Tu qu'as vist nòstra evolucion, tu qu'as participat a nòstra preparacion per l'eleccion, tu que nos ajuda e nos dona de consèus cada jorn, voudriam te dire gramací. Emé de gents verai e apassionats coma tu, lo Felibritge a de bèus jorns davant eu. Gramací. Gramací Mandy, gramací Camille. Après aguer entendut nòstra genta Reina d'Arle, Dòna Mandy Graillon, l'usatge laissa la paròla a Reinier Martel, majorau dau Felibritge e pairin de Sabina. Genta Reina Adelina, genta Reina Camille, Mossur lo Ministre, Mossur lo Maire d'Arle, Madama l'adjoncha maire e conselhièra despartamentala, Mesdames, Messieurs les elegits, Mossur lo Capolièr, cars confraires e confrairessas majoralas e majoraus, cars amics felibres, cars amics e cara Sabina. Es un plaisir qu'es pas de dire de veire, cara Sabina, que dins un momenet lo Capolièr espingolarà sus ton fichú la cigala de Carcassona o de Lamorièr, veusa de nòstre amic Claude Fiorenzano, per cu avèm encuei una pensada afectuosa. Tot d'abòrd, voudriam gramaciar toti nòsti confraires e confraires dau consistòri qu'an acceptat nòstra proposicion de te veire devenir majorala. Gramací tanben a tu d'aguer dit v-òc a nòstra demanda, fuguèt lo sabent païsan. Nos disiás l'an passat: non, pas per lo moment. Ai lo temps. Pas aquest an. L'an que ven, belèu, siáu pas lèst. Aquò me farà plaisir, mas non, esperem qu'un pauc. Mas a la fin, avèm reüssit de te faire signar la demanda e as acceptat per nòstre grand plaser, que siam segurs que te faliá naturalament devenir majorala. Tu, l'enfant de la Crau coma Mirèlha, tu que pòrtas lo nom de Mistral coma nòstre grand mèstre, tu, la setenca reina d'Arle que faguères tot lo temps de ton reinatge brilhar nòstra lenga, nòstra cultura. Tu, lo sèni de la Maintenance de Provença que bailèjas una man de mèstre darrièr d'una ponha de fèrre dins un gant de velós. Tu qu'as totjorn obrat per la transmission dins tis associacions arlatencas, tot naturalament que pensaviam ta plaça au consistòri. De fach, despuei tota pichoneta, ton estrada èra traçada. Emé ton grand, gardian musèu arlatenc, un grand qu'amaves fòrça, que t'a donat aquest amor de ta lenga, de ta cultura, de ton terraire. E se fuguès tras qu'urós de te veire èstre elegida reina d'Arle, pense que vuei, d'ailamont, es tanben tras qu'urós de veire una cigala espingolada sur ton pitre. Anaves lo veire au musèu lo ser après l'escòla, te faguèt conéisser aquest remirable endrech e te balhèt lo respècte e la valor d'aquela cultura. Ères dins tis 5 ans quand intrères a l'escòla mistralenca d'Arle, onte aprenguères la dança, la cultura, la dança, li cants, la brodariá e l'amor dau costum e que comencères de lo cargar. Faguères d'estagis de dança e anères mème dançar l'estiu, que siás mestressa de dança, emé li Gais Farandolards de Marsilha dins tota la Provença e mai mai luènh. Coma l'ai dejà dit, fuguères elegida reina d'Arle en 1996. Aquela eleccion èra fondada sus la coneissença d'Arle, de son istòria, de son costum, de la literatura provençala, de la cultura bovina, dis us e di tradicions dau país arlatenc, basa de tot ce que bastís l'escachament a una lenga, a una cultura e tanben a un terraire. Intrères en 1998 au Felibritge e siás estada elegida sèni de la Maintenance de Provença en 2020 e tornamai elegida en 2022. As organizat la tras que bèla Santa Estèla de l'an passat en Arle e chacun ne'n garda un sovenir meravilhós. L'espectacle envanós di joines escolans, collegians e liceans venguts de tota la Provença fuguèt un moment di grands. E la transmission prenguèt aquí tota sa plaça. Es verai que per tu la transmission èra e es totjorn la tòca majora. E dins ton joinatge te botères a transmetre tot ce qu'aviás en tu de ta cultura e de ta lenga vers lis enfants. Per restar dins ta bèla vila d'Arle, passères de concors e devenguères baile dins la foncion publica. Rendisses uèi un grand servici a la comunautat d'aglomeracion d'Arle. Dins ta vida personala, as tres bèus enfants, Florin, Roman e Rafèu son la pèrla de tis uèlhs e les coconejas fòrça. Totjorn lèst a les ajudar, a les escotar, mai quauque fes a les bolegar. Siás tanben fòrça pròche de ta familha, qu'aparas e ajudas. As pres suenh d'annadas de temps de ta maire Elena, malauta, que malurosament nos a quitats i a tot bèl just tres setmanas, e que d'ailamont deu èstre fòrça contenta e fòrça fièra encuei de te veire devenir majoral. L'as acompanhada ensuite qu'a son darnier badalh. Es anada rejónher ton joine fraire David, partit en 2014. Fàcia a la malautiá que les a pres, as un coratge qu'es pas de dire e nos as fach veire coma siás fòrt. Te laisses jamai abletir, mai fas pròva d'un coratge excepcionau, d'una granda volontat. Te laisses jamai anar, lutas totjorn e ta vòlha es indomptabla. Siás quasiment tot faire. De segur, fas ti costums, sas montar la coifa latenca, la cultura, ges de secret per tu. Siás interessat per un molon de causas. L'art, l'istòria, l'art, li viatges. As meme fach una granda partida dau camin de Compostèla. Ajudas pereu ton òme Bruno, manadier a la manada di Montilhas, monte recebes de grops per li faire descubrir aquel meravilhós país de Camarga, si buòus, si chivaus. Fas tanben la cosina, e es pas aisat de faire la cosina per 80 o 100 personas. Mas aquò te fai pas paur. E se fau, a mai d'aquò, acompanhar li gents, montas ton chivau que siás bòna cavalièra. Mai diriáu que çò que marca lo mai ta persona es ta generositat. Siás totjorn lèst a ajudar li qu'an besonh. Siás totjorn aquí per tis amigas o tis amics. Siás la generositat mema, totjorn a l'escota dis uns e dis autres, t'oblidant ben sovent. Siás fòrça valorosa en tot çò que fas. Lo trabalh e l'espòrt te fan pas paur. As per tu un es davant qu'es pas de dire e que fai de tu una persona de granda valor. Siás fòrça exigenta per tu e per lis autres. As una paciéncia, un pateton incresable. E de segur recomand aquí li qualitats que ta maire Cordurièra t'a transmés. Coma ta rigor, ton biais de faire, fòrça chifrat, venon pereu de ton paire, oficier en cò di pompiers. Donc, a la vista de çò que siás, de çò qu'as fach e de çò que fas encuei, es mai que mai naturau de te veire èstre supèrbament elegida majoral. Mai ara que siás majoral, que vas veire sus ton pitre la cigala d'òr de l'amorier, ta tòca es pas acabada. Diriáu simplament qu'es la debuta d'un trabalh a perseguir dins tis escòlas, de segur, a la Mantenença de Provença e amai au consistòri. As dejà fach la pròva que lo trabalh te fasiá pas paur, vas de tot segur nos en donar lèu lèu la pròva. Acabarai en disent que podràs comptar sus nos, ti pairins, sarem totjorn aquí, lèsts a t'escotar, t'ajudar se besonh, mai sabèm que n'auràs pas de besonh. Mai sarem pasmens totjorn aquí per tu e li tieus. Gramací, Sabina. Ven ara a Jean-Francés Coste, majorau dau Felibritge e pairin de Sabina. Sénher cònse, sénher ministre, genta reina Adelina, genta reina d'Arles, sénher capolier, mesdamas, messièrs e gai confraires. Quand me demandèren de pairinejar Mistral, pensatz qu'aquò non ac volguèi pas creire, non se pòt pas pairinejar le mèstre, de qu'es aquela istòria? En realitat, s'agissiá, plan segur, de Sabina Mistral, valentosa, ufanosa, amarvida e atravalida chata provençalenca que baileja amb de vam e estrambòrd la mantenença fòrça activa de Provença, la mantenença mai renomenada e mai famosa del Felibritge. Ça disiá un felibre provençau: Atroberiam dedins li jaç, cubèrta d'un marrit pedaç, la lenga provençala. En anant pàisser lo tropèu, la caud aviá brunit sa pèu, la paure aviá que si lòng peu per tapar sis espalas. E set felibre li vaquí, en varalhant aperaquí, de la veire tan bèla, se sentiguèron d'esmoguts, que siègon donc li benvenguts, car l'an vestida a son degús coma una damisèla. Dins la dralha de set primadièrs, Sabina Mistral s'ei donat aqueste prètzfait de fèr òbra fièra, de conservar e relevar le provençal, la lenga gloriosa des sius davancièrs, pertot ont se deu parlar, e de li tornar la siu dignitat. La tòca es auturosa, mès Sabina Mistral sap menar coma cal, amb de fòrça eficacitat, d'un biais remirable, òsca, las accions necessàrias per l'enauçament de Provença e per espandir la siu lenga e la siu cultura, que son le retrait de tot un pòble, le monument vivent de la siu personalitat, ça disiá Mistral, Frederic. Adoncas, es per aquò que la cigala del felibre de la Lauseta, Aquiles Mir, la cigala de l'Amorièr, sabètz que s'apèla atal en remembrança del poèma d'Aquiles Mir, l'Amorièr d'Escalas, poirà viure 100 ans e mai que debrembarai pas jamai lo vièlh amorièr del vilatge, cigala que se ditz tanben cigala de Carcassona, que data de 1876, es per aquò qu'aquesta cigala dèisha le Lengadòc en volastrejant per fèr le viatge d'Arles, per se venir pausar sul pitre de Sabina Mistral e per descobrir la ciutat del Leon, assietada al bòrd de Ròse coma una venerabla e majestuosa reina, a l'ombra de la siu glòria e de sius monuments, ande les sius barris antics, las arenas espectaclosas, les aliscamps misteriós, les ponts de Crau e la Camarga vesina, ande las sius manadas. Arles, dotz de beutat, que l'èl de l'artista e l'arma del poèta i venen se miralhar e beure l'ideal. Sabètz que quand dins la Provença e dins le Lengadòc, las gents disián: «Anam en Arles», semblava que venián, coma dirián, a Roma. Atal fa la cigala lengadociana d'Aquiles Mir per venir onorar Sabina Mistral. Batista Bonnet, escrivan provençal, escriviá: «Felibre, se vòs cantar ta lenga, desvira ti regards de l'uman, barra li libres, agacha ton país, ton brèç, dau lindau de l'ostau peirolau, amira lo peselier de pèira monte ti gents, la jornada acabada, venián se repausar, tira devèrs ton riu que cascareleja, clina-te sus ta resclausa, barrula de per ti bòscs, dins ti prats, dins ti garrigas, seguís ti còstas ensolelhadas, davala dins ti combas, escarlimpa ti ròcs, escala au cimèu de la torre, es d'aquí que derrabaràs ta fòrça.» Enrasigada dins le siu país arlatenc, manadièra de tria, Sabina Mistral a la fe de la bovina que manten lo gardaire a l'entorn dau cabau, ça disiá d'Arbaud. Es coma aquelis gardians que ne parla Folco de Baroncelli, gardian que, libre e fièr, e li tres ponchas en aut, dre dins vòstis estrièus e de brilhar per la targa, aparatz lo país sus vòsti blancs chivaus desempèi tant de siècles, i rara de Camarga. Cal precisar tanben que Sabina, especialista del vestit provençal e d'aqueli chatas que Provença n'es orguelhosa, aqueli bèli chatas, e vau citar encara Mistral, Frederic, aqueli bèli chatas coifadas a l'arlatenca, que dins lo monde entièr totjorn se parla d'eli e que son ti filhas, Arle. Eli an conservat la noblesa e lo biais de nòstre pòble provençau. Eli pòrtan supèrba, tala que de princessa, lo riban de Mirèlha. Eli sabon parlar d'una boqueta melicosa la doça lenga di felibre, e son la font d'amor e d'alegressa e de jovença ont le Felibritge ve posar le siu enavant. Per acabar, vòli dire a la cigala d'Aquiles Mir, que fusquèt tanben la del majoral Jean-Enric Fabre, e anam festejar ongan le centenari de la naishença, enfin, le dusent centenari de la naishença de Jean-Enric Fabre. Donc, aquela cigala, que fusquèt la cigala del majoral Jean-Enric Fabre, le felibre di tavan, e del majoral Fiorenzano, li vòli dire çò qu'escriviá la felibressa dau Caulon, la maire de d'Arbaud. E ben, cascalha, vai, cascalha, cigaleta d'ivèrn rontau, d'abòrd que lauses Dieu au soleu que dardalha, qu'eu benesigue donc ma sòrre ti mirau. Enfin, balhe la paraula a sa mairina, la majorala Peirette Bérenger. Un pauc au per ieu. Cara Sabina, cars amics, vautrei toti, sabes, Sabina, que siáu urosa d'èstre aquí vuei. Me dises sempre de mairina. Es ben lo ròtle d'una mairina d'èstre emé tu per te dire, per dire en toti tanben, de quant siáu urosa e fièra de ton eleccion e dau travalh que fas. Pense que per tu li jornadas an mai de 24 oras, li setmanas mai de 7 jorns, ne'n siáu segura. Vai ansin que pòdes èstre de pertot a la fes, que t'ocupes de mantuna causa e que tot es fach dins lo seriós coma se deu. Li felibres de Provença sabon tot aquò, que despièi que siás nòste sendic, la mantenença a pas molat e contunha dins la bòna dralha coma emé la Megui. Li felibres dis autri mantenenças aprendràn lèu a conéisser ton afogament, ta volontat, ton seriós, ti capacitats e ton gentum. Per dessús tot, es ton nom que pòrtes fierament e dignament, emé fe e dins lo melhor esperit mistralenc. Podèm dire que lo consistòri es chançós que ié caupes a l'ora d'ara, e segur que te farà l'aculhida e la plaça que t'amerites. Emb aquò, te sovète la plus ufanosa di remesas de Cigala e tanben una bèla vesprada que restarà dins toti nòsti memòris. Sénher Capolièr, genta rèina Camilha e las suas damisèlas d'onor, Mossur eth ministre, Mossur eth maire, daunas e mossurs es elegits, cars majoraus, cars felibres e amics. Era estimada Sabina, qu'ei un bèth bonur d'estar amassat en aquesta vrespada, en aquesta superbèra ciutat d'Arle, brèç dera cultura mistralenca, a on cada cuenh d'arrua ei emplenhat der amna felibrenca, entà celebrar era tua entrada en consistòri e véder posà's sus eth tué pièch aquesta superbèra cigala d'òr. Que soi hèra urosa e esmavuda de poder partatjar aqueth moment dab tu. Aquesta cigala qu'a plan de chança, que serà tostemps esplingada dab fiertat e fervor, que's pausa sus eth còr d'ua amorosa dera nosta cultura, dera quau cada tròç de pèth, de teishús, d'arriban, de vida, arraja d'amor per las nostas arraïtz e nosta bèra lenga d'òc. Que n'ei mei normau, que me diràs, quand sèi nascut ath miei de la cultura provençala e mistralenca, dab ua familha implicada dens eth manten de nostas tradicions, coma disiá l'aute, qu'as cajuda petitona dens era ròla. Mès apartiéner a ua tala familha, granar en aqueste torbilhon de cultura, de lenga, de transmission, a on cada tròç de vita qu'ei impregnat peras nostas racinas, e un sentiment hòrt de partenença a ua tèrra, qu'ei ua benediccion e ua fiertat, mès qu'implica tanben ua responsabilitat e grans espèrs. Que soi plan plaçada entà saber-o. E capvath tota era tua òbra, tot eth tué tribalh, qu'as sabut l'aunorar. Quin camin espantant qui ei eth de qui t'amiès ad aquesta plaça de setzau arreina d'Arle, puish ad aquesta plaça de majorala, de sendic. Tostemps volontari, implicada e passionada, dab aqueste estrambòrd qui t'abita, qu'as sabut transméter era eslama as nombrós mainats. Dab eth tué còr immense e generós, que prenes suenh deth monde que t'artoreja. Era tua preséncia benvolenta e rasseguranta en cada moment estó preciosa tà jo. Eth dia a on lon t'espingle era tua pervenca, aqueth dia eth Felibritge ganhè ua felibra deras mès fervorosa. Eth tué investiment sense limitas ath servici deth Felibritge, tara defensa des sues valors e tara promocion de nosta cultura e de nosta beròia lenga d'òc, e sustot auprès dera joenessa, qu'ei uei aunorat e arrecompensat. Mès non cau pas oblidar qu'auer ua Cigala n'ei pas una finalitat, mès totun ua continuitat. Eth tribalh e eth combat continuan. Que't soeti de tot còr ua beròia escajuda ena tua navèra vita de majorala e que sabi que haràs lusir dab fiertat era tua Cigala. Òsca ath Felibritge e òsca ara navèra majorala. Après aguer entendut nòsta reina, li pairins e la mairina de Sabina, la paraula reven a Paulin Rinard, capolier du Felibritge. Genta reina Adeline, genta reina Camille, genti damisèlas d'onor, Mossur lo ministre, e dirai mème Mossur lo rèire maire d'Arle, qu'aquò fuguèt lo mai important per lo reinatge de Sabina, Mossur lo maire d'Arle, car Patrick, Mesdames, Messieurs les elegits, cadun en vòsti qualitats, Madame la cabiscòla de l'Estèla de l'Avenir, cari confraires e car confraire majorau, car felibre, cars amics nombrós de la lenga e de la cultura nòstra, que m'excusaretz de pas vos poguer saludar toti, Mesdames, Messieurs, cars amics. Per lo tresen còp de mon capolairat, me vaquí a mand de remetre emé grand gau una Cigala d'Òr de majorau dau Felibritge a nòsta confrairessa novelari, la majorala Sabina Mistral. Granda es ma gau de nos retrobar tornamai aquí en Arle, dins vòsta vila que quitaviam en festolia au mes de junh passat. Tornamai, Mossur lo maire, vos dise publicament nòsti gramací de nos reçaupre dins la vila dau Palais dau Felibritge, après aguer aculhit emé estrambòrd aquela Santa Estèla 2022, que ne'n gardam toti bèla sovenença e que ne'n fugueriatz, cara Sabina, lo pielon màger. Manque pas totun de vos donar en toti rendetz-vos dins un mes, a Grèu Liban, per la Santa Estèla 2023. Gramací emai a l'Escòla Felibrenca l'Estèla de l'Avenir, a Celina Faisse e a tota sa còla per son òbra d'organizacion. Nos vaquí donc recampats per faire onor e gachièra a Sabina Mistral. E venir onorar vuei nòsta amiga Sabina a ren d'un azard. Es una astrada que desempièi d'annadas e d'annadas seguís son camin a la lutz de l'estèla felibrenca. Portar lo nom de Frederic Mistral, d'abòrd, a ren d'un azard. Es un eiretatge qu'aquí en Provença engatja bessai mai qu'un autre. Es una coneissença que fau aguer dau fondador dau Felibritge per sacher respondre i questions. Promier signe. Se retrobar pièi aquí, dins aquela sala dau Capitòli, a doas encambiadas dau Musèu Arlaten, que ne'n salude d'alhors la directritz e mai la còla presenta, es pas un azard nimai. Es pas un azard estent que lo Musèu Arlaten, fondat per Mistral, es ligat de pròche a la familha de nòsta confrairessa, qu'es ailà que pròche son grand, Sabina faguèt si promieri descubèrtas de la cultura nòstra. Es au mitan d'aqueli murs qu'alenèt l'èime mistralenc que l'anava plus jamai quitar. Segond signe. Coma toti li joinis arlatencas, cargatz, ma cara Sabina, lo costume joventa e fasètz vòsti promiers pas de dança emé l'escòla mistralenca. Aquí mai lo patronime mistralenc vos retrobava. Tresen signe. E es de temps de vòsta joinessa que fasètz tanben lo rescòntre de la Nacion Gardiana e de l'antica confrariá di Gardians de Sant Jòrgi. Coma pas parlar pièi de vòste engatjament au servici de vòsta vila d'Arle e de vòsta eleccion coma reina d'Arle en 1996. Aqueli reina d'Arle que sa creacion, zo mai, es ligada a Frederic Mistral. D'Angèla Vernet a nòsta genta Camille Hotman, Son 24 femnas que se veguèron presentar sus lo bescòume de la comuna. Ansin Sabina fugueriatz la segenca reina d'Arle. E per lo premier còp de son istòria, lo consistòri felibrenc aculhís una reina d'Arle. Deve dire que me rejoïsse di liames que desenant ligan lo reinatge d'Arle emé lo Felibritge, bòna dilacion dau 24en reinatge e de Festivarle. Me fau gau de veire aculhir dins una vila màger de son territòri felibrenc la reina dau Felibritge, Adelina, per la reina d'Arle. Vos dirai volontiers que aquí en Arle, i a quauqui mes, eriam emé Sabina emé una tota joineta arlatenca. Tot en charrant, li diguère: « E alòrs tu, bessai un jorn, podràs èstre reina d'Arle ? » E me diguèt: « Ieu? Non, ieu sarai capolièra. » Comprendre l'istòria. Car confraire, vos dirai volontiers qu'aquela joina arlatenca es felibressa. Comprendre l'istòria e faire avant, au present, dins son temps, i siam. Ansin, cara Sabina, vòste engatjament per Arle, son terraire, sa cultura, sa lenga e son costume, tira son camin desempièi d'annadas. Pasmens vos faliá encara descurbir, lo mot es fòrt, lis autri país de Provença, sortir d'Arle. E dins aquò, vòste ròtle de sendic de la Mantenença de Provença vos permeteguèt, tre vòsta eleccion en riba de mar, d'alargar vòsta vision dau Felibritge. D'un Felibritge que se retròba urós e fièr de Niça a Tolon e de Carpentràs a Briançon per Provença. Fuguèt rapelat que lo Felibritge s'espandís dins 32 despartaments dau miègjorn de la França. E a la tèsta di Mantenenças se tròbon de sendics e Sabina es lo sendic de la Mantenença de Provença. Dins aquela mission a la tèsta de la Mantenença de Provença, i avètz donat e donètz toti li jorns tot vòste còr, sempre sus si rotas, sempre a l'escota, sempre present e atravalida emé vòste burèu, portatz emé estrambòrd vòsta Mantenença e vòsti felibres. Vòsta mairina e vòsti pairins vos lausèron pron ben, pasmens n'apondrai encara un pauc volontiers. Aprendre, transmetre, partejar, pièi agir, son li mèstres mots de vòsta accion. Dirai mème que son l'ADN mème de vòste caractèr. Lo maire lo diguèt, ren vos arrèsta. Sempre present, en costume, segur, siatz un exemple per mantuna chata que se veson en vos, e a bèl èime una fòrça de la natura. Avètz una coneissença de nòstra cultura complèta. De vòstra activitat dins un grop de tradicion a vòste reinatge, de vòste travalh dins diferents servicis de la vila d'Arle e de la comunautat d'aglomeracion, de vòsta vida de manager a la manana di Montilhs, a vòstis engatjaments dins mantun comitat o organizacion, siatz sus toti li camins de la cultura nòstra. Sus toti li rotas, vò, mai sus toti li rotas de la transmission. A l'Estèla de l'Avenir, ont asseguratz toti li setmanas un cors de lenga, pròche li mirelhets. Es simple, de vos seguir dins vòstra vila, es nos donar l'impression que tot aqueli chatonets son vòstres. I podèm bessai veire lo plesir qu'avètz de donar vòstra passion dau riban, alòr qu'emé tres bèus enfants avètz agut ren que de dròlles. E de parlar de vòsti dròlles, Florent, lo felibre Roman e lo joine Rafèu, me permet tanben de parlar d'un biais un pauc mai intime de vos. A l'ostau, pròche vòste òme Bruno, la familha ten una plaça di granda. E rintrar dins la vida de Sabina Mistral es cabussar dins la vida de la familha Mistral, dins una familha devoada a la causa nòstra. E aquí salude volontiers lo patriarche, Gérard, felibre, qu'a sa taula se parla Felibritge, chivau e lenga provençala. e Felibritge, chivau e lenga provençala. E Felibritge, riban, chivau e lenga provençala. Tant e pièg mai que, i a gaire, devenguèt felibre de viure toti li jorns a son ostau la vida felibrenca. Aqueste mes d'abrieu, que vos vei viure aquela jornada que se viu qu'un còp dins sa vida, es tanben lo mes terrible de la despartida de vòsta maire, Elena. Amada e acompanhada de sa familha fins qu'a son darrier badalh, vuei, ma cara Sabina, de tot còr, i pensam toti. Siás desenant, cara Sabina, titulari de la Cigala d'Òr de Carcassona o de l'Amorier. Aquela cigala, coma lo ramentèt vòste pairin Jean-Francés Còsta, nascut en 1876, fuguèt la dau poèta Achille Mir, nascut i a 201 ans, pròche Carcassona, a Escala. Es a son poèma que lo majorau Còsta vos a legit que devèm aqueste nom. Après la mòrt de Mir en 1901, aquela cigala se venguèt pausar en 1902 sus lo pitre d'Albert Tournier, nascut en Arièja. Felibre de París e de la Cigala, fuguèt deputat e èra chivalier de la Legion d'Onor. M'agrada d'apondre que fuguèt, emé d'autres, a l'origina de la creacion di Corregias. Onte d'alhors la vila d'Arle sarà ben representada dins l'espectacle de dubertura, mai aquò son de figas d'un autre panier. Tournier defuntarà en 1909 e aquela mema annada, lo grand Jean-Henri Fabre, que festejam aquest an donc li 200 ans de sa naissença, fuguèt elegit felibre majorau. Se fau ben imaginar qu'aquest an d'aquí, lo felibre dit Tavan tirava dins si 86 ans. Morirà a 92 ans en 1915 e après aguer demorat veusa quasi 3 ans, la Cigala trobarà un novèu majorau en la persona de Pau Albarèl, nascut dins l'Aude, que fuguèt mèstre en Gai Saber, sindic de Lengadòc-Rosselhon e l'un dis autors de L'Echo dau Bosqueton dau temps de la Promiera Guèrra. La Promiera Guèrra, d'alhors, liga Pau Albarèl a son successor, Leon Tessier, qu'eu fondèt lo Bolet Roge, autra publicacion dau Front. Elegit felibre majorau en 1930, viu fins qu'a 99 ans e sarà estat majorau 51 ans de temps. En 1982, fuguèt elegit lo paire Marcèu Daumas, nascut a Comars-les-Aubes. Reçaupeguèt sa cigala au pè de Nòstra Dama de Provença e après sa despartida en 1999, un còp de mai, la Cigala de Carcassona de l'Amorier rèsta veusa fins qu'en 2003 e l'eleccion dau tamborinaire varés Glaude Fiorenzano. Sa mòrt brutala laissèt un grand vuege. Pasmens, son gentum, sa benvolença e son amor di tradicions se retròban en vos, Sabina. Dins un mes tot just, auretz de prononciar son laus a la Santa Estèla de Grèu. Dau Var, la Cigala ara se ven donc pausar en Arle, fasent de la vila dau Lion, bessai après Marsilha, la mai richa, la mai richa en majorau dau Felibritge. Emé la majorala Odile Rio, emé lo majorau Romier Ventura, e desenant la majorala Sabina Mistral. Lo majorau Jean-Miquèu Turc fai la diferéncia entre Marsilha e Arle, faudrà chausir, mai pense que demorarà marsilhés. Ansin, se siatz donc la setenca titulari d'aquela Cigala, siam devent a vòsti pairins d'aguer presentat vòstra candidatura ai sufragi consistoriau. Vos vaquí donc, ara, cara Sabina, l'una d'aqueli 50 dau consistòri. D'aqueste consistòri qui desenant es un novèu luòc de travalh, d'accion e d'engatjament. Vòstra fòrça de travalh fai dejà vuei e farà deman miranda. Vòstis idèias e vòsti projèctes nombrós, vòste biais d'acampar li gents a vòste entorn, vòstra volontat fonsa e vòsta simplicitat devon sempre vos guidar dins li piadas de nòsti davanciers per endraiar li generacions a venir. Li projèctes que desenant son vòstres, o que deman espeliràn, pòrtan e portaràn lo Felibritge e si valors. Siam enfin Cara Sabina, au piquet de la dalha. Lo Felibritge, decan di movement d'aparament de lenga e de cultura regionala, fai avant emé conviccion, sensa lassitge e emé la fe dins l'an que ven. A quasi 170 ans que festejarem l'an que ven, non, lo Felibritge a pas tot dit. Vaquí donc que, segon la volontat di primadiers, li majoraus passon, mai li cigalas sempre canton e òbron. Ansin, emé esmoguda, cara confrairessa majorala, cara Sabina, vuei en Arle, dins vòsta vila, ai l'onor de vos espingolar oficialament vòsta cigala d'òr de majorala dau Felibritge de Carcassona o de l'Amorier. Mossur lo ministre, Miquèu Vauzelle, Mossur lo maire d'Arle, president de la comunautat d'aglomeracion d'Arle, Patrice de Carolis, Madame Mandy Graillon, elegida a la cultura nòstra, rèire-rèina, Mesdames e Messieurs, li maires dau país d'Arle son nombrós vuei, Sénher Capolièr, genta rèina dau Felibritge e genti rèinas d'Arle, car confraire majorau, car felibre e amic de la lenga e de la cultura nòstra, cara familha, Mesdames e Messieurs, bonjorn en toti. Cars amics arlatencs o camarguencs, es tota la Provença qu'es vuei assemblada dins aquela capèla Sent Laurent, ancian sèti de la confrariá di Gardians de Sent Jòrgi. Pròche de ieu, li majoraus, venguts de tot lo miègjorn de la França, son l'èime de la lenga d'òc e li gardians de nòsti terraires miègjornaus. Siáu fièra de retrobar tanben a mon entorn lis escòlas felibrencas e lis associacions de tradicion qu'an partejat tota mon enfança e quasi tota ma vida. De l'escòla mistralenca, que fuguèt la promiera dins mon còr, a l'Estèla de l'Avenir, mon grop d'ara, emé toti mis amigas, e mai a l'escòla di tradicions de Bèucaire, lo grop que ne'n siáu la mairina, en lenga d'òc. Mai pas solament, a l'entorn d'Arle, que veicí la Provença dins son entier. Cars arlatencs, me vesètz mens, es verai. Me fau vos dire, mon còr s'es espandit. S'es alargat a travèrs la Provença tota, s'alunchant de riba de Ròse fin qu'a la mar nòstra, fin qu'a la montanha aupina, a la Comtat de Venissa, au país sestian, a Niça la Bèla e au vast terraire varés. Mai pas solament. Es pas que vos ame plus. De ben se me'n manca. Mai, i a gaire, a l'ocasion de l'una de mi sortidas, revenguèt a ma memòri la devisa dau rèire capolièr Feliç Gras, qu'es gravada sur la lausa de son crotz. Ame mon vilatge mai que ton vilatge. Ame ma Provença mai que ta provinça. Ame la França mai que tot. Aquel epitafi clantís dins mon còr e resumís l'estacament qu'ai a la tèrra felibrenca dins son entier. Mon estacament es solide, pas solament un estacament a mon relarg provençau, muma se ma carga descendida de Provença es ancrada fin qu'au fons de mon èime. Ai tanben un amor, una fòga sincèra per lis autri mantenenças e mai per nòste país. Nautri, felibres, siam de Francés convincuts que l'envenidor de la França demòra dins sa tèrra prefonda, dins si racinas, que siegue dins la preservacion de sa lenga, de sa natura e de sis òmes. Despuei quasi 170 ans, lo Felibritge òbra, emai lo muma estrambòrd, an aquela preservacion. Dins sa dralha, es tota l'òbra menada per la mantenença de Provença, partejada emé toti li felibres. Es vuei un moment important que siáu en trin de viure e de lo partejar ensems es per ieu coma un rite de passatge que me menarà dins un mes a prononciar lo laus dau regretat majorau Claude Florenzano, qu'aguère la chança de conéisser. De vereu, mande mi pensadas e mai a sa familha. Vòle gramaciar mi pairins, lu majoraus René Martel e Jean-Francés Cotte, e ma mairina Peirette Berenger, per la fisança que me faguèron. Vòle gramaciar tanben lo consistòri que me durbiguèt si pòrtas l'an passat. Un moment qu'auriái jamai poscut esperar, muma dins mi pantais li pus fons. Una eleccion au majoralat, pensave dins ma vila, dau temps d'aquela meravilhosa Santa Estèla, e subretot dins lo Musèu Arlatenc, teatre de mon enfança, onte fasiái mi devers d'escolana a la lusor de si grandas fenèstras, esperant mon grand, gardian dau musèu dins son temps. Tot aquò marca per la vida. Faguèt de segur dins si muralhas, pròche d'eu, qu'espeliguèt per ieu tota ma fiertat de portar lo nom dau mèstre de Lion, Frederic Mistral. Quunta responsabletat de portar lo nom de l'òme que nos endralhèt sus lo camin de la fe felibrenca. Per fòrça d'entre vautres, aquela fe es lo sang que regola dins si venas, l'esséncia de vòste estacament a la cultura nòsta, a sa lenga, a si costumas e a sa musica. La richessa, lo tresòr de joinessa qu'es dins nòstis associacions, coma lo vesètz ben vuei emé li pichòts que son ensin presents. Avèm lo dever, lo dever de lis endralhar, lo dever de lis acompanhar, de li transmetre nòstis umblis sabers. La joinessa sembla d'èstre au mièg o mème parlar d'aqueste patrimòni. Aqueste mot, patrimòni, ven d'aqueu de paire. Es l'ensems di bens e di drechs eiretats dau paire. Es donc tot ce que ne'n prenem suenh per a nòstre torn lo transmetre a nòsti felens. Li joines que reçaupon un patrimòni, es eles qui van decidar se le vòlon sauvar, l'aparar per ne'n pièi faire quicòm e lo donar en d'autres. Me sembla qu'es la joinessa que se deu promier apoderar d'aqueli questions de nòsti patrimòni culturau, estent que fau acceptar de reçaupre. I èstre lèst, èstre joina, es encara sache dire: non, vòle pas d'aquest monde d'aquí. E mai, es aver la fòrça de se batre, encara. Es dins ma joinessa que per quant a ieu prenguère consciéncia que l'aparament de nòste terraire es un art de viure au servici de nòsta causa. Mon camin de vida me menèt de dançarèla a la cordura, a la brodariá, puèi i promiers cors de lenga, e m'aquò a l'ensenhament di valors que nos abitan. Fuguèt dins lis escòlas, dins li grops provençaus que nasquèt aquela fòga que sarà la tòca de ma vida. E, tot naturalament, vendrà, coma una evidéncia, lo moment de se presentar a l'eleccion de la Reina d'Arle. Per la pichòta istòria, es mon grand que recatèt lo dossièr d'inscripcion a Festivarle. Lo titre de Reina d'Arle es lo pantais de toti li pichòtas d'aquí. Mai fauguèt encara trabalhar per lo devenir. L'istòria dau vèsti, li monuments, la literatura, la lenga, li legendas, la bovina, la rossatina, la biodiversitat, l'art e, de segur, lo Felibritge. Ne'n parla fòrça dau Felibritge. La Reina d'Arle es pas elegida a l'asard. Chasque reina, a nòste torn, porgiguèron una identitat particulièra a sa foncion e mai una règa comuna, la transmission. Siam nombrosas, li Reinas d'Arle dins la sala au jorn d'uèi. Mai pròche de chacuna se tròbon totjorn li damisèlas d'onor. Sens eli, li tres annadas de reinatge sarián ben tristas e solitàrias. Lo Felibritge, lo reçaupeguère lo jorn mume de mon eleccion per Reina d'Arle. Excusez-moi. Lo 1er de mai. Dins la jurada de tria, qu'es sempre de sèt personalitats, totjorn lo Felibritge, i aviá un capolièr d'alòr, Pèire Fabre. Aquò capita jamai. Fuguère fòrça impressionada de veire, en rentrant dins la sala, l'estèla d'òr di sèt rais espingolada sus sa vèsta. Es eu que marquèt mon intrada dins lo Felibritge emé la majorala Odile Riou. De majoraus m'acompanhèron pereu i moments importants de mon reinatge. Marcèu Bonnet, pièi lo joine majorau arlatenc Romieg Ventura. Aquela intrada au Felibritge me fuguèt un camin de coneissença, un camin de l'espèri, a l'aflat dau rèire capolièr Jacques Mouttet, que me faguèt créisser e devenir la felibressa que siáu ara. Aqueu camin felibrenc m'a dubèrt l'esperit a d'autris expressions de la cultura provençala, m'a fach rescontrar de monde novèu e me fa sentir au mieu, onte que siegue en Provença. Obrère alòr quauqui temps dins e per la Mantenença de Lengadòc, avant que Guy Revest, mon predecessor a la Mantenença de Provença, me faguèsse fisança per i succedir coma sendic. Mon car Guy, gramací encara de m'aguer permés de portar ma pèira au Clapàs. E ara, me vaquí, emé la cigala que portèt a la debuta dau siècle 20, lo rei di cigalas e di babaus, Jean-Henri Fabre, nòste grand felibre di tavans, per li 200 ans de sa naissença. Aquest an pòde pas continuar sensa legir lo tròç d'una òbra de sa man a travèrs la damisèla, de segur, per onorar toti li damisèlas d'onor, tant qu'ara mon còr se reconeiràn. Lo poèma originau en francés es estat revirat per la Santa Estèla d'Arle e cantat per li joinas. Ah, coma es bèla sos lo soleu, ah, coma es bèla la damisèla, rèia di joncs e di canèu. E volastreja continuament, e volastreja i sanha freja que l'aiga branda doçament. Queta pluma, queti coneissença. Èstre majorala es pas la finalitat d'una viada marcada dins lis astres. Es qu'una debuta, la debuta d'un travalh, en mai de mon òbra de 100 dias qu'es de faire anar ma mantenença. Un travalh per faire trelusir l'imatge gloriós e fòrt dau Felibritge. Car confraire majorau, ai besonh de vòsti consèus avisats e pròche dau capolier Paulin Reynard, totjorn me trobaretz. La bèla cigala de Carcassona e de la Mauriá es venguda dau Var se pausar sur mon fichú, maugrat lo vent mèstre dau Ròse. Mon car Claudi, Claudi Forenzano, tu que l'avès per avans sus ton pitre dès la debuta dau siècle 21en, pòsque lo soleu dau miègjorn dardalhar sus ton repaus, tant coma tu as brilhat sus nòstis assembladas felibrencas. D'un biais mai personal, la vòle partejar aquela cigala emé ma familha. Es eilà, dins lo dòu, lo sabers que sieu ara. La maduretat es lo temps e la dolor de pèrdre si gents, e mai lo d'assumir fierament si peu blanc. Ma maire, ma mitat femenina, nos quitèt fai d'aquò quauqui jorns. Se n'anèt retrobar mi grand e mon fraire, après tant d'annadas de patiment. Es ela que cordurèt ma rauba per lis eveniments importants, aquela de mon batisme, la de ma comunion, mi promiera baneta, mon vestit blanc d'arlatenca, e es a son costat, emé sa maquina a cordurar, qu'ai començat dins li lagremas lo costume que garde encuei. En pensant a la despartida de ma maire, pense tanben au dòu que tòca a mon paire e salude son coratge, salude sa preséncia, son sosten e son afeccion. Pièi, i a mis òmes, la chorma de dròlles qu'acolorís l'ostau, mi tres amors, Florent, Roman, Rafèu, car de ma car. A mon espós, Brunon, secret coma son li gents de la tèrra, lis òmes a la man rufa. Dise mon amor, eu maneja lo fèrri, mas eu mestreja tanben l'ostau, sens se reguinhar. Tot de lòng de mis abséncias repetidas au servici dau Felibritge. Dins mon còr, i a tanben la chorma di gardians. Enzo, Adil, Oanès, que me son coma d'enfants adoptats. Gramací per vòste amor, vòste sosten inagotable. Clavarai emé un mot de gramací tornamai per toti li aquí o en pensada qu'amé sa preséncia, si mots d'amistat e si donas me fan onor. Gramací a la vila d'Arle, a la comunautat d'aglomeracion Arle Crau Camarga Montanheta, d'aguer reçauput aquela ceremonia importanta de la vida felibrenca. Gramací a Esteban, lo tecnician, lo solet. Gramací a l'Estèla de l'Avenir, escòla felibrenca, a sa cabiscòla, mon amiga Celine Faessa, una de mi damisèlas d'onor, una amiga de mai de 30 ans, d'aguer menat l'organizacion cotria, emé aquela que gardave per la fin, per ié dire mon amor e mi gramací esmogut per son òbra e son amistat. Gramací a ma cara Jana. sénher Capolièr. Gramací per vòste sosten, vòsta amistat e vòsti consèus preciós. Vos ne'n siáu deventa e farai mon pron sensa relambi per èstre digne de vòsta fisança. A jamai di vòsti piadas au servici dau Felibritge, ensems e sensa masca, perseguiram dins la fraternitat de bastir l'edifici per balhar plaça ai joines que nos seguiràn. Alòr, longa mai per Provença, longa mai per lo Felibritge. E gramací. Vaquí lo pichon present per li pichons de l'Estela de l'Avenir. E ara, nous allons chanter la cançon de la Copa per clavar aquesta premiera partida protocolari, qui sera suivie d'une deuxième partie plus amicale.